Nii, siis püüame selle konverentsiga siis üle viimase otsaga saada. Jaanus Remm, olen siis Revildist. Ja alustuseks siis küllap te mäletate, mis seeniga siin tegu on. Ja teate küll, mis kavatsusega see hunt sinna katusele ronis. Ja teate ka seda, mis sellele järgnes siis, mis sest hundist sai. No võt, ja mina olin omal ajal see laps, kellel hakkas siis kahju sellest hundist sellel hetkel. Ja täiesti hoolimata sellest, et see hunt oli eelnevalt olnud täiesti sõge muude rahumeelsete loomade suhtes ja põhjustanud oma kodupiirkonnas korduvaid kahjustusi. Ja nüüd siis rohkem kui 100 aastat või umbes 100 aastat hiljem on hunt hoopis see liik, keda me kaitseme. Ja liikide kaitse on tänapäeval tähtsam kui eales varem. Meil on umbes sajandiga või rohkem kui sajandiga siis maismaa liikidest see keskmine arvukuse langus olnud rohkem kui 20%. Languse kiirus on üha kiirenev ja ületab 10-100 korda viimase 10 miljoni aasta tempo, aga võib-olla on veel kiirem. Ja siis keskmiselt 25% liikidest, arvestatud siis liigirihmade kaupa siis keskmiselt, on, võiks öelda, välja suremise ohuse. See, mis siis IUCN-i threatened kategooriad. No võt, ja see liikide väljasuremise ära hoidmine on ju tegelikult ka looduskaitse üks kesksemaid eesmärke, mis siis teisalt nagu matemaatiliselt tähendab seda, et tuleb vältida seda, et liige arvukus langeks väärtuseni null. Ja seega siis selline keskne meede looduskaitse jaoks on viia selle liige arvukust sellest nullist võimalikult kaugele, ehk siis tõsta arvukust. Ja teisalt on meil teistsugused liigid, võiks öelda siis nuhtlusliigid, need, kes siis kujutavad ohtu inimelule või inimtervisele või siis kahjustavad inimese vara või siis teisi liike, näiteks siis võõrliigid, konkurendid, inimesele siis parasiidid, patogeenid, kahjurid. No, näiteks need täid seal ülemisel pildil, et kui üks täipopulatsioon tekib meie pähe juuste vahel, siis me üsna küsimatult võtame ja suretame välja selle populatsiooni. Või siis rott, kui ta meie sahvrisse kolib, samamoodi, eks ole. No, ja liikide tõrjumisel, ehk siis neid liike me tõrjume, on see võimalike meetmete spekter on palju laiem. Et võiks siis jagada skaalale invasiivsed meetmed ja adaptiivsed meetmed, et seal invasiivsus otsas on kindlasti arvukuse piiramine, siis isendite hukkamise läbi, on see siis jaht või on see siis mingi muu hukkamine ja siis seal adaptiivsus otsas on näiteks selle liigi tõkestamine, et ta ei liiguks sinna, kuhu me ei soovi, et ta läheb. Et isend küll on alles, aga ta ei saa minna sinna, kus ta kahjustus tekitab. Ja noh, võib-olla üks kõige adaptiivsemaid on siis see, mille kohta võiks öelda, et ole ise tugevam, ehk siis näiteks vaktsineerimine, et me läbi mingisuguse meetme muudame ennast selle kahjustuse suhtes vastu võtmatuks. Aga noh, seda muidugi kõikide liikide puhul ei saa rakendada. Ja noh, võiks öelda, et selle skaala peal seal vasakpoolses otsas slaidist välja siis seal paikneb tõenäoliselt siis kuskil see sajandi tagustes lastejuttudes räägitud huntide elusast peast keetmine. Üsna jõhkere. Ja siis kolmandaks on siis need liigid, kes on, kelle kohta võiks öelda, et ohustatud nuhtlusliigide. Ehk siis kelle puhul samal ajal, kes põhjustavad kahjustusi, aga samal ajal nad vajavad kaitset. Ja nende puhul siis tuleb leida
lahendus, mis vastaks samal ajal kahele tingimusele, et esiteks see lahendus peab tagama selle liigi soodsa seisundi ja teiseks selle lahenduse realiseerumisel siis need liigi põhjustatud kahjustused peavad olema inimesele ühiskonnale talutavad. Ehk siis selle Venni diagrammi peal siis see sinine ring tähistab seda neid hüpoteetilisi võimalike stsenaariumeid, kui liigi seisund on siis soodne looduskaitseliselt ja kollane ring siis tähendab seda, kui see liigi, kui inimese kooseluga samas maastikus selle liigiga on meile talutav. Ja selliste liikide puhul siis tuleb sihtida siis seda hulka lahendusi, mis langevad siis selle kahe ringi ühisosasse. Noh, ja näiteks on siis hüljes, eks ole, ja tema suhted kaluritega, või siis näiteks haned ja hanede suhted põllupidajatega ja muidugi suurkisked. Hästi, hästi tähtsad ja vastuolised liigid, eks ole olulised tippkiskjad, hästi olulised looduslikus toiduahelis ja ökosüsteemis. Teiseks on nad loodusteaduse ja mudel- ja indikaatorliigid, kui me mõtleme näiteks Lotka Volterra populatsioonidünaamika mudelitele, kus siis üheks selleks mudelliigiks oli ilves ja teine oli jänes, eks ole. Siis on nad sellised sümbolliigid põlislooduse, looduskaitse ja vabaduse kohta. Teame ju küll, eks ole, et Eesti riigivapil on ka suurkiskjad ja loomulikult on nad siis väärtustatud objekt siis jahinduses või siis loodusturismis, aga ka looduslüürikas. Ja konfliktse poole pealt siis on muidugi sellised liigid, kes siis konkureerivad inimesega toidule või jahisaagile, olgu see toit siis kas neid jahiliigid või siis ka kariloomad näiteks. Ja kindlasti on nad ka päriselt ohtlikud, potentsiaalselt ohtlikud inimese tervisele ja põhjustavad ka varakahju. No võt, kes nad sellised siis on? Hunt, ilves ja karu. Kõigepealt hunt. Tegelikult kõigi kolme suurkisk ja asurkondi, siis meie Eesti asurkondi, loetakse kuuluma suuremasse Balti populatsiooni, mis siis hundi puhul ulatub Eestist läbi Läti ja Leedu kuni Kirde Poolani ja jätkub siis ka idapool Venemaal ja Valgevenes. Ja selle Balti populatsiooni Euroopa Liidu osa suuruseks siis on hinnatud umbes 2000 sigimise ja sisendite. Ja Balti populatsiooni looduskaitseline see seisundi hinnang on ohuväline. Aga Eesti asurkond on väiksem ja selle ohuhinnang on siis ohualdis. Ja Eestis kuulub liik loodusdirektiivi viiendasse lisasse, ehk siis tuleb hoida tema soodsat seisundit, aga reguleeritud küttimine on lubatud, kui soodne seisund on tagatud. Hundi Eesti asurkond on siis suurus järgus 250-300 sigimisea sisendit ja, või sügiseti kogu arvukus siis, ehk siis see on see maksimum koos sama-aastaste poegadega ja sellest siis kevadeks jääb järgi siis, ehk siis baasasurkond on vähek üle poole. Hästi suure ruumi vajadusega arvukus on olnud viimastel, ütleme, 15 aastal suhteliselt stabiilne, kuigi mõningast fluktueerumist on olnud. Ja ütleme, kütitud on kuskil 60-70 isendit tüüpiliselt aastas, aga näiteks aastal 2020-2021 jahio ajal kütiti 129 hunti, mis on võrreldes selle populatsiooni suurusega päris suur number. Ja hunti iseloomustab üldiselt hästi suur populatsiooni kasvu potentsiaale, et pesakonnad on suht suured. Ja. Ilves. Samamoodi Balti populatsioon on Eestist kuni Kirde Poolani. Ilves Balti populatsioon on mõnevõrra väiksem, aga siiski üle 1000 isendi seal kuskil 1200-1500 sigimiseas isendit. Ja Balti populatsioon jällegi on ohuväline, aga Eesti populatsioon on ohualdis ja kuulub samuti loodusdirektiivi viiendasse lisasse.
Ilvese, ütleme, meil on siis sügiseti hinnanguliselt kuskil 400-450 ilvest, siis koos poegadega, ja kevadeks siis ka jällegi mõnevõrra üle poole neist siis elab talve üle. Ja ilvese arvukust siis iseloomustab umbes 10, on väga rohkem kui 10 aastat tagasi toimunud arvukus drastiline langus, isegi võiks öelda rohkem kui poole võrra, mida siis seostatakse kahe järjestikus hästi lumerohke talvega, ja selle tagajärjel toimunud metskitse arvukuse järsu langusega, ja kuna metskits on ilvese peamine toiduobjekt, siis sellele järgnes ka ilvese langus. Aga seal võis olla väheke muid põhjuseid ka. Ja ilves kasvupotentsiaal on kindlasti väiksem kui hundil, et pesakonnas umbes keskmiselt kuskil kaks poega umbes, aga noorloomade suremus väidetavalt on siis hästi suur, ja kui me selle graafiku pealt vaatame ja pärast alates sellest 2013 aastast toimunud kasvu, et populatsioon langes ja pärast seda on kasvanud, et siis tegelikult kui me seda kasvutrendi pikendame, siis mulle paistab, et siit kulub päris mitu kümmend aastat enne, kui me jõuame selle varasema arvukuse staadiumini. Aga noh, mine tea, loodus on keeruline ja populatsioonid võivad teha järske hüppeid ja teinekord jälle järske languseid. Ja karu nüüd Balti populatsioon on ahtam, vähemalt Euroopa Liidu osas, ja siis põhiliselt on see Eesti, aga karu levib ka Läti põhjapoolsetel aladel. Ja Balti populatsiooni suurus on seal kuskil 800-1000 sigimisea sisendit, aga on samuti hinnatud ohu väliseks. Ja samuti siis on seotud idapoolset aladega. Ja samuti on siis Eesti asurkond ohu väliseks hinnatud. Aga karu kaitse staatus on jällegi loodusdirektiivi järgi mõnevõrra rangem, ehk siis neljas lisa, mis tähendab ranget kaitsmist ja küttimist ainult kahjude ennetamise eesmärgil. Ja karu arvukus on meil siis Eestis see absoluutarvukus siis sügiseti kuskil seal väheke alla 1000 isendi on ka igatud välja, et võib-olla üle 1000. Arvukus on viimasel 20 aastal stabiilselt kogu aeg tõusnud ja ütleme siis, et üle kolmveerandi karudest siis elab ka kevadel üle, et see populatsiooni kõikumine ei ole aasta piires nii suur. Ja karu, nagu ilveski ise loomustab, suhteliselt aeglane juurdekasvu potentsiaal, et pesakonnad jällegi ei ole kuigi suured ja siis sigimise algus on ka hilisem kui ilvesel ja hundil. Nii, nagu räägitud, suurkisked põhjustavad ka kahjusid. Et peale selle, et nende arvukus seiratakse, siis seiratakse ka nende põhjustatud kahjustusi. Vasakpoolsel joonisel on siis murtud kariloomade arv aastati. Ja seal on siis valdavalt põhiliselt lambad, aga siia hulka on siis liidetud ka veised, kitsed, vahel mõni hobune. Ja nagu me näeme, siis, ja see vasakpoolne graafik siis selle põhjuseks on siis põhiliselt hunt, mõnel üksikul juhul ka ilves. Aga põhiliselt räägib see hundist, see graafik või hundi tegevusest. Ja nagu me näeme, siis on aastaid, kui murtud loomade arv ulatub üle 1000. See on päris kõnekas number. Nii, ja siis parempoolne graafik siis on rüstatud mesilaspered või mesitarud, mis siis loomulikult seostub karuga, ja noh, silma paistab eksponentsiaalne kasv aastalt. Seda, ütleme, need alguse madalaid väärtusid võib-olla saab seostada ka siis kahjudest teatamise vähese aktiivsusega, et lihtsalt inimesed ei olnud teadlikud, aga nüüd viimastel aastatel kindlasti mesinikud on teadlikud ja kasv on olnud väga, väga tugev, nagu te eelmisest slaidist mäletate, karu arvukus on ka väga kõrge tegelikult. No võt, ja peale nende siis hundid veel vahel murravad koeri ja karud vahel rüstavad silopalle siis lõhuvad, mille tagajärjel siis siloprotsessid riknevad ja silo ei pruugi enam nii hea olla. Ja ilves üldiselt põhjustab kahjustusi harva, mõned üksikud kariloomad võib-olla aastasena. Riik hüvitab
suurkiskjate põhjustatud kahjud, kuna suurkiskjad on kaitsealused ja see vastutus riigil siis on. Ja on kulunud siis nende murtud loomade ja mesilate, noh, silapallid ja koerad seal hulgas, eks ole, siis nende hüvitiste peale siis aastas seal suurusjärk veerand miljonit eurot. Näete, see 2021. aasta tulp, eks ole, on siin üsna kõrge. Seda, selle taga võib olla siis eelneval aastal olnud nagu hundi arvukuse tippseis ja samas ka siis 2020 ja 2000. aastal olnud paari sellise nii-öelda superkahjustusjuhtumid, kus siis samast lambakarjast on seal umbes sada lammast korraga maha murtud ja see lööb selle tulba nagu üles kohe. Eks need kahjuhüvitised makstakse viibega välja, et langevad järgmisesse aastasse. Ja paremal on siis ennetuskulude hüvitised, et peale selle, et kahjud hüvitatakse, tegeletakse ka sellega, et kahjusid oleks vähem. Ja selle peale on siis Eesti riik kulutanud seal väheke alla 100 000 euro aastat, aga siin peab siis arvestama, et sellele on siis loomapidaja kohustatud juurde panema teist sama palju, ja kindlasti mõned juhtumid on sellised, kus mida siis ei deklareerita. Noh, ühesõnaga ma arvan, et niimoodi puusalt tulistades võib öelda, et suurkiskjate kahjude ja ennetuse peale Eestis kulutatakse iga aasta umbes 500 000 eurot. Ja need ennetusmeetmed on siis näiteks kisketõrje aiad või karjakaitsekoerad või midagi sellist. Nii, ja nagu näha, suurkiskjad on hästi konfliktsed ja mitmetahuline probleem meil, eks ole, ja see ei ole ainult looduskaitseline probleem, vaid ka majanduslik ja ühiskondlik küsimus, ja et kui me nendega midagi tegema peame, siis loomulikult me peame tegevused hästi kavandama, tegema tegevuskava. Eestis on seni olnud kaks suurkiskjate tegevuskava. Siis esimese periood hakkas siis 2002. aastal ja selle ja seal siis 10 aastat selle koostamist juhtis siis Asko Lõhmus ja teine siis 2012 kuni 2021, mille koostamist siis juhtisid Peep Männil ja Raido Kont. Ja nüüd käesoleva aastaga algas siis kolmanda suurkiskjate tegevuskava periood ja selle koostamisse siis oli meil rõõm panustada minul ja Maris Hendriksonil. Keskkonnaamet on siis selle tegevuskava ellukutsuja. Ja täiesti algusest peale püüdsime selle tegevuskava kokku panna hästi nagu laiapõhjalselt, ühiskondlikult laiapõhjalselt, ehk siis palju erinevaid probleeme, palju huvigruppe, ehk siis noh, kaasasime, eks ole, jahimehed, loomakasvatajad, loodusturismi korraldajad, siis looma- ja looduskaitse kindlasti, teadus, haridus, kultuur ja pärimus ja loomulikult seadusandluse. Ja kokku oli meil siis üle 40 isiku, kes meil noh, vestlusringides siis olid ja kokku 22 organisatsiooni, kelle vahel me siis seda tasakaalu otsida püüdsime. Ja nagu ühes varasemas ettekandes ka mainiti, et sellise strateegilise planeerimise üks väga oluline meetod on riskianalüüs, siis sellise ohutegurite analüüsiga ka meie tegime ja nimetaks siin ära mõned tähtsamad ohutegurid, mis siis suurkiskjate looduskaitsel seisundile siis on. Kõigepealt taudid, siis noh, eelkõige kärntõbi hundi puhul, aga ka ilvese puhul, toidubaasi vähenemine, see sama ilvese näide, kuidas täiesti ootamatult tuli kaks lumerohket talve, mille tagajärjel toidubaas vähenes ja liik ka langes väga drastiliselt. Kolmandaks ebaseaduslik küttimine, salaküttimine, täiesti aru saadav, et täiesti nagu asi, mida tuleb karta oht, eks ole, ja selle iseloom on see, et selle kohta me teame väga vähe tegelikult, hästi varjatud jõud meil siin ühiskonnas või looduses ökosüsteemis. Siis valikuline küttimine, mis siis seostub eelkõige hundi asurkonna rikkumisega, et hunt on sotsiaalne loom, karjastruktuur on neil keeruline ja jahiga on võimalik seda lõhkuda ja selle
tõttu siis hundile kahju põhjustada. Ja häirimine, kus mille taga siis oli mõte eelkõige karu, siis tali uinaku ajal siis häirimine, eriti kui on tegu poegadega ema karuga. Ja siia lisanduvad kolm strateegiliselt tegelikult veel olulisemalt ohutegurit, mille puhul esimene on siis legaalne küttimine. See sama legaalne küttimine, mille siis keskkonnaamet, milleks keskkonnaamet lube annab ja et võiks küsida, et kuidas nii, et legaalne küttimine ohutegur, et kõik on ju legaalne. Aga nagu me teame, nüüd juba suurkisked on väga, ühesõnaga nende ümber on väga tugevad sotsiaalsed pinged ja see omakorda toob kaasa selle, et see teema, suurkiskete teema võib, ühesõnaga, et need küttimisotsused ei ole enam teaduspõhised, vaid muutuvad poliitiliseks ja suurkiskete küttimismahud võivad selle tagajärjel siis sattuda poliitiliste tõmbetuulte meelevalda ja üldse mitte sõltuda enam sellest, et mis liigi seisund on. Teiseks siis ebasoodus avalik arvamus, tegelikult tagasi pöörates, et see legaalse küttimise üks põhjus on ka, võib olla ka see, et meil on liiga vähe teadmisi. Et üks nagu kaastegur, mida selle Ilvese languse puhul nagu räägiti, oli ka see, et puhtalt tegelikult puudulikust teaduslikust informatsioonist või vale selline lähtemudel oli, et sellest johtuvalt siis mingil perioodil määrati liiga kõrged küttimismahud seal, et see võis olla üks kaastegur selle Ilvese langusel või siis sellel, et miks ta ei taastu. Ebasoodus avalik arvamus, et siin kindlasti see politiseerumise nagu aspekt tuleb samamoodi sisse, et kui avalik arvamus käest ära läheb, et siis see teema muutub poliitiliseks, aga see võib kaasa tuua ka selliseid protsesse, nagu see sama salaküttimine või midagi muud sellist, mis ei ole otsused poliitilised, aga liike mõjutavad. Ja kolmandaks siis piiri ülese koostöö puudumine, nagu eks ole näha oli, kõigi kolme liigi asurkonnad on kaugelt ulatuvad üle riigi piiride, Eesti asurkonnad, eks ole siis hundil ja ilvesel, ei ole soodsas seisundis, karul küll on, aga et see soodsa seisundi tagamine on võimalik ainult siis, kui me näeme neid populatsioone või noh, jagame selle populatsiooni mitme riigi peale laiali ja noh, see tingib muidugi selle, et me peame suutma neid korraldada siis rahvusvaheliselt ja suhelda siis riikide vahel. Okei, püüaks siin kohal siis kaardistada nende kolme liigi asurkonda seisundit ja siis nende ümber olevat siis sotsiaalse talutavust ja liikide soodsat seisundit. Eks siis hunt, ilves ja karu, nende arvukuse seisund. Paneme siia peale nüüd samad sinise ja kollase mulli. Ja kui me nüüd näeme, eks ole, et kus need liigid siis võiks paikneda, siis hundi puhul hunt on kõige konfliktsem ja noh, põhimõtteliselt on võimalik näha, et selle sinisel mullil ja kollasel mullil, ehk siis looduskaitselisel soodsal seisundil ja ühiskondlikul taluvusel ei ole ühisosa hetkel. Ja hunt paraku ei kuulu kummassegi neist mulli, et ta teda ei taluta ja samas ta ei ole ka soodsas seisund. Ilves on meil ilmselgelt ühiskondlikult talutav liik, aga tema arvukus kahjuks on nii madal, et ta ei ole ka soodsas seisundis. Ja karu puhul tõenäoliselt on need kõik kolm tingimust täidetud, aga karu arvutus on nii kõrge, et ta on selgelt selle sotsiaalse talutavuse ülemise piiri peal. Ja siin kohal ma tahaks juhtida sellele tähelepanu, et jah, tõesti, et siin nagu graafikul, kui me kujutame siia ette kujuteldava püsttelje, siis üleval on siis just kui suured asurkonnad, ehk siis looduskaitselised soodsas seisus tüüpiliselt on need asurkonnad, kus on palju isendeid, eks ole. Ja kahjustused samal ajal tüüpiliselt on, eks ole, või noh, selline musteri näide, et kahjustused on madalad siis, kui meil liike ei ole, eks ole. Aga et see seos ei ole üks ühene, et looduskaitselised seisundid on, looduskaitseline seisund kindlasti võib sõltuda millestki muus ka, näiteks asurkandade vaheline sidusus, eks ole. Aga palju rohkem mänguruumi tõenäoliselt on meil selle kollase mulli nihutamisega, et kas me talume seda liiki või mitte. Ja analoogiana võiks tuua näiteks suured röövlinnud, keda samuti möödunud sajandi alguses
siis tõrjuti väga tugevalt ja põhimõtteliselt see kollase mulli asupaik oli seal, kus on liigi arvukuse number 0, ehk siis talutav populatsioon on 0 suurusega. Ja mis on saanud nüüd, eks ole, sadakond või vähem aastat hiljem, on see, et kotkaste puhul see sinine ja kollane mull põhimõtteliselt kattuvad oma vahel, et olgu neid kotkaid päris palju, eks ole, ja me talume neid väga ilusti. Et ei ole inimestel kuigi palju probleeme nendega. Ehk siis põhiline, mis on toimunud, on see, et see kollane mull on nihkunud hoopis teise asupaika, kus ta oli. Et hundiga näiteks on, no tegelikult üldse suurkiskeid on samamoodi vaenatud ja üha rohkem hakatud taluma, aga võib-olla need konfliktid on teravamad ja selle võrra see ei ole nii lihtne. Ja mida siis teha, et kuhu edasi vaadata? Hundi puhul kindlasti tegevussuund võiks olla arvukuse tõstmine, või mitte arvukuse, sorry, taluvuse tõstmine ja riskide maandamine. Arvukust võib-olla väga palju tõsta ei saa, sest keskkonnakandevõime tuleb vastu. Ilvese puhul mõistagi on arvukuse suurendamine ja ka riskide maandamine, et saavutada see kolme komponendi ühisosa. Ja karu puhul tuleb kindlasti jälgida seda, et populatsioon ei kasvaks kiiremini, kui kasvab sotsiaalne taluvus tema suhtes. Et ta ei väljuks sellest kollasest mullist. Okei, tegevuskavas me püüdsime seda kõike siis arvestada ja tegevuskava siis põhimõte või pealismõte või mis selle kohta öelda oleks siis selline, et Eesti ühiskond saaks toimida, areneda rahumeelselt koos looduslike tugevate ja ökoloogilist funksiooni täitvate suurkisk- ja asurkondadega. Ja sai paika pandud 6 keskset eesmärki. Esiteks siis asurkondade soodne seis, ehk siis see on see, mis püüab seda sinist mulli võimalikult suureks paisutada. Kolmandaks, tõhus kahjuennetus, ehk siis see, mis peaks seda kollast mulli võimalikult suureks paisutama, et me taluksime neid liike. Ja siis teiseks sinna vahele on siis selline hoiu- ja ohjamisalade süsteem, mille käigus me siis suunaksime liikide ohjamise ja tõrjumise sinna piirkondadesse, kus toimuvad kahjustused vahetult. Ja mõjal saaks siis liigid looduslikult areneda, ehk siis selle ühisosa suurendamine siis üle-eestilises mastaabis. Ja peale nende on siis 3 sellist kaudsemalt toetavat eesmärki. Kõigepealt siis otsuste selgus ja tunnustatus, et kõik saaksid aru, miks üks või teine otsus tehakse. Ja see meede peaks siis tagama kogu selle süsteemi stabiilsuse. No, et ei juhtuks selliseid rumalaid üllatusi, et me teaksime, mis me teeme. Teiseks, teaduslik seire ja uurimine, mis võiks siis tagada selle, et me oleme teadlikud, missugune see mudel meil reaalselt on ja kus me selle mänguvälja peal paikneme, et me teame, mis toimub, et me ei oleks teadmatuses. Ja kuuendaks siis avalik teadlikkus, avaliku debatti olemasolu ja muidugi erialane pädevus, mis peaks tagama siis kogu selle protsessi demokraatlikkuse ja kvaliteedi. Ja üks keskne meede näiteks oli, mis me siin ette nägime, oli suurkiskete sellise koostöökogu kokkukutsumine, mis siis peaks jätkama selle tegevuskava koostamise ajal nagu loodud sellise laiapõhjalise aruteluringi olemasolu kogu selle perioodi jooksul. Nii, numbrid. Ehk siis kui palju neid liike me siis olla võiks Eestis või isendeid. Aga kõigepealt tahaks klaarida ära ühe põhimõttelisema küsimuse. Et nagu te varasemate nende kollaste graafikute pealt nägite, siis nende liikide arvukused olid esitatud pesakondade suurusena. Ja nii ongi, et meil on see keskne liikide arvukuse seire mõõdik on pesakondade arv, aga paraku pesakondade arv on küll hea juurdekasvu mõõdik, aga ta ei näita niivõrd otseselt seda, et kui suur on
siis ligimisea sisendite arv ehk siis baasasurkond, mis omakorda on tegelikult palju olulisem, et hinnata selle liigi siis looduskaitseline seisund ja jätkusuutlikkuse. Ja selleks ongi siis sisse toodud uue seire mõõdiku väljatöötamine ja kasutusele võtt. Ega me tegelikult täpselt ei tea, kuidas suurkiskete baasasurkonda niimoodi iga-aastaselt mõõta, aga noh, siin on lootus, et Eesti on tegelikult väga kõva teadusriik ja me suudame selle lahenduse välja töötada. Nii, aga siit numbrite juurde. Et siit me lähtusime siis sellest Balti populatsiooni üldisest lihtnumbrist, milleks on 1000 sigimisea sisendit populatsiooni kohta. See on selline rahvusvaheliselt üldiselt heaks kiidetud number ja et kui nii palju isendeid populatsioonis on, siis peetakse populatsiooni heas seisus. Ja me näeme, eks ole, et Ilvese ja Hundi Balti populatsioonid on üle selle numbri ja karu tõenäoliselt tegelikult vähemalt Euroopa Liidu piires jääb väheke alla selle numbri. Siia juurde, aga see on Balti populatsioon, eks ole, Eesti, Läti, Leedu, Kirde, Poola. Et siia juurde võiks panna siis Eesti metsaelu vaikade osakaalu, ehk siis kui suur on see meie Eesti osa sellest Balti populatsioonist või potentsiaal, mis siis karu puhul on umbes 2/3 ja ilvese ja hundi puhul umbes selline 20-25%. Et mäletate, karu levib ainult Eestis ja Põhja-Lätis, aga ilves kuni Poolani välja. Ja teiseks võtame see juurde asjaolu, et sõralised, kes on siis hundi ja ilvese põhilised saakloomad, et nende asustustihedus on põhjapoolsetel aladel madalam kui lõunapool ja ütleme hinnanguliselt siis sõraliste Eesti osakaal suurkiskete Balti populatsiooni levialas on umbes 10-15% biomass. No võt, ja siit siis järelduvadki need sihtnumbrid. Ehk siis, kui me oleme solidaarsed ja eeldame, et ka teised Euroopa Liidu olevad riigid, kes siis seda Balti populatsiooni kannavad, on solidaarsed meiega, et Eestis võiks siis olla vähemalt 650 karu põhiasurkonnas, ligimisea sisendit siis. Ilvesele vastav number oleks siis vähemalt 350 sigimisea sisendit ja hundil vähemalt 140 sigimisea sisendit. See on siis kevadel pärast jahiooaega, pärast talvist suremust ja nii edasi. Need, kes lähevad selle elu ratta ringiga nagu järjest nagu edasi. Ja me näeme, eks ole, et hunt on hetkel siis üsna selle piiri peal. Ilves on muidugi kõvasti alla selle sihttaseme. Ja karu hetkeseis on tõenäoliselt väheke kõrgem kui see sihttase. Aga need on miinimumväärtused. See ei tähenda, et me ei võiks olla kõvema, suurema populatsiooniga. Nii, ja sarnased sihtnumbrid sündisid ka siis kahjustuste kohta. Et kõigepealt, et meil iga aasta murtud, suurkiskete murtud lambad ja kitsed ei moodustaks rohkem kui 1% kõigist Eestis registreeritud lammastest ja kitsedest lihaveiseid, et murtud lihaveiseid ei oleks rohkem kui 0,03% ja mesilate vastav number on siis, et neid ei oleks rohkem kui 0,6%. Aga strateegiliselt tegelikult olulisemad kahjustuste sihtnumbrid on need kaks alumist kollaste täppidega, ehk siis, et kahjuennetuste kulu, mis riik teeb, oleks vähemalt 2 korda suurem kui ennetuskulu, kui kahju hüvitised. Selle mõte on see, eks ole, et me pigem ennetaksime, kui siis likvideeriksime tagajärgu ja kui me suudame rajada väga head ennetusmeetmed, siis see omakord hakkab ära hoidma neid kahjustusi. Ja teiseks siis see, et selle hoiu- ja ohjumisalade planeering oleks ja korraldus oleks tehtud niimoodi, et vähemalt 75% hundi ja karu küttimisest oleks suunatud siis nendesse piirkondadesse, kus need liigid põhjustavad korduvaid kahjustusi, mis tähendab seda siis, et mõjal saaksid need liigid, nende liikide asurkonnad siis senisest palju looduslikumalt areneda. Nii. Ja olla väiksema jahihäiringuga.
Kogu see süsteem nüüd niimoodi ühe pildi peal üles ehitades, et võiks alustada siit altpoolt nagu vundamentist, et vundament oleks siis see teaduslik seire ja uurimine, alusteadmised ja teiselt poolt siis selline laialdane ühiskondlik teadmus ja erialane pädevus ja need kaks kokku võiks võimaldada selle, et need otsused, mis me suurkiskete seoses teeme, on selged ja tunnustatud. Ja see omakorda võimaldab meil luua siis selle hea hoiu ja ohjamise süsteemi ja see omakorda võimaldaks siis tagada, et meil on asurkonnad soodsas seisus ja samal ajal kahjuennetus on tõhus ja kahjustused ei välju sotsiaalse taluvuse piirist. Ja need hallides kastides siin on siis toodud sellised mõõdikud iga nende meetme kohta, ehk siis, et kogu aeg on võimalik igast seda eesmärki seirata, et kas me oleme selles soovitud piires ja liigume õiges suunas või mitte. Ma ei hakka neid praegu ette lugema. Ja siin kohal võiks siis küsida, et milline on kaitse ja kahjuennetuse ühisosa Eesti suurkiskeile. Aitäh! Nii, aitäh Jaanusele! Intrigeeriv teema, et iga liigi jaoks võiks nüüd planeerida täna 20 minutit ühe ettekanded. Absoluutselt. Aga kuigi me oleme ajaga vastanud jälle üle, ühe kiire kommentaari küsimuse anname kuni minut, et siis pärast saab jätkata nende küsimuste ja mõtete avaldamisega arutelu paneelis. Aitäh, Jaanus, toreda ettekande eest. Ma lühidalt siis kommenteerin ka, et nagu te siis juba teate saite, siis nii Ilves kui Hunt Eestis on siis ohustatud liigid punases nimestikus ja oli ka au osaleda selle kava koostamises. Liigikaitsed võeti nüüd nende piirarvude siis määramisel küllaltki vähe arvesse, aga saan aru, et see ongi kiirgi küttev teema ja poliitiliselt ka väga raske. Ma arvan, et me täna olemegi juba seal, et need kavad ongi pigem poliitilised ja nagu teadlased võiksid sellele rohkem ja tugevalt ja jõulisemalt tähelepanu osutada. Ja kui me räägime sellest, et meil kisked on palju, et siis me peame nagu aru saama sellest, et me täna ikkagi keskendume sellele, et mis andmeid meile edastavad siis üks huvigrupp, ehk siis peamiselt jahimehed. Et kui me ütleme täna palju karusid, siis keskendubki ainult peamiselt sellele. Et enam-vähem see on sama, kui ma ei tea, kes näiteks tegeleb rääbiste loendusega, et kas teadlased või siis kalamehed ütlevad, kui palju meil rääbist on, et see on umbes sama võrdlus. Aga mul on sulle küsimus, et kui sa seal kavas nagu ütlete, et see liikide seisund on seal soodne, et siis kas te seal kavas tegite selle Euroopa Liidu poolt siis välja antud suurkiskete juhend, mis on siis 8-punktiline ja see annab nagu võimaluse nii-öelda mitte poliitiliselt ja siis võimalikult hästi ja teaduslikult hinnata suurkiskjate seisundit, et kas te oma kava koostamisel seda juhendit pidasite silmas, kas te järgisite seda, kas te hindasite nendel punktidele, mis seal välja toodud on Eesti suurkiskjate seisundit siis? Aitäh, see on hea küsimus. Kui ma võin vahepõlkena selle öelda, et ma tegelikult tahaks, et karu arvukust hindavad ainult jahimehed, et meil on siin kaudseid muid allikaid ka, et kindlasti keskkonnaagentuur teeb oma seiravaatlus ise ja teiseks muidugi need kahjustuste numbrid, see, et mesilaid murtaks, et see siiski ka kaudselt nagu räägib karu arvukusest. Aga see ei pruugi olla otseselt seotud loomulikult. Nüüd, kui minna siis selle põhiküsimuse juurde, ja loomulikult me arvestasime seda, ma ei tea, kas sa pead silmas seda IUCN-i hindamiskriteeriumi või midagi muud, et neid ja, et neid me loomulikult arvestasime, aga me ei viinud läbi ise ohustatuse hindamist. Kava koostamisega samaaegselt toimus
siis ka Eesti imetajate ohustatuse hindamine, mida Eesti Tereoloogia Selts viis läbi, millest Oliver Kalda eile rääkis, ja meil ei olnud mingit põhjust seda paralleelselt kava raames teha. See ei olnud meie kava koostamise käigus, see hindamise protokolli, ma arvan, tuleb küsida, oli. Ma arvan, et hindamise protokolli ja reeglid leiate teelisest, need on kõik ilusti olemas, Tereoloogia Selts on, see kord on meil hindamised väga hästi dokumenteeritud, aga ma annan nüüd mikrofoni üle järgmise, jah, aitäh!